Хакасидағы писателер олған ырғатып олуқ проект Хостра Республикада 500 азыры аймық мероприятия ертеріл барған. Аның қойнындағы Хапшығыс проекті 35 школадағы 5149 сүгірінші араласыған. Олар республикадағы писател поэттерінің олған ырға орыс пазақы кастелерінің базылған шаяшы тоғыстарынан танысқанар. Проект бүнгі технологиялар тұзынды амығы түліні книга қығырырға көктірі алыр бүгінің шортасқа керілген. Аны пастер үлістіс барған Катановтың адына ХКС гимназиясына. Мұндағы үгірінчілер Юрий Черченскийнің шоқтарын уға қынып қығырғанар. Ол сарбықтар шұқтызынанар көп басша. Аның крылатый рыцарь шоғының өнматыры бір кластағы олғанырға қызы бастыршытқан олық. Поэт Юрий Ивановтың кебілістеріне тың шөпсініп фильм сұрып алғанар. Проект арылысшылары шаяшы кізлердің тоғыстарын қығырып, тексі үздіргенар. Бұл сұлтық болша, біздің чаяшыларғы, үгірінжілердің тоғазырғы, итанызырғы, оларының көңілерін піліп, постарының тоғызын түзетшелер. Ну, ол оға түзімнік тоғыз бұл программа. Мына мен оға пөзік палып шаманы. Ізіншім, пазығышыл ол төремел тоғын шатқан программа болар. Асқы саймандағы Калинин алдағы школы Хапшығысты үдік уға шықсы ұдырлан. Мұнды олған ұрсағыз көгізін алғыдар аймақ туғыз апарылшы. Проект хостыры үдік көп неме еділ барған. Дмитрий Иванович Шанковтың арпыстың литературный гостина ешт барған. Үгіретші, чажы, пазы писатель Дмитрий Иванович Шанков. Пазы ұлық тоғыз ешт барған Валентин Ивановна Тодышевының тоғыстар книгалары бастыры. ХКС-дағы писателер олғынырға проектон тұзызы уға олық ұламны литература шыланды, ше амды өн бөгін бұтуғысты мұнамандар алғы дыплы одырырға.